Abwo ase etimu ya Ichuni Combined nabwo abanyangongo b'eligi ya FKF Division 2 ase ezoni yabo. Maiga y'etimu ya Kisumu Berets obwo barobeire gochia gosoria nabarabwo rituko ria igoro komocha goikerana ase egosoria eyio koirera etimu ya Ichuni Combined koegwa chipointi isato ne chigori ibere ase ensemo eyio Ichuni Combined bono Nigo barache gosoa ase eligi ya Division One, bagochia gosoria gose ase enamba ya kabere nigo barenge Oneno Nam FC, na ase ribaga ria gatato etimu ya Isebania nigo yakora ne chipointi 23, inyora ng'a etimu eria Ichuni Combined ase ribaga ritang'ani nigo bakora ne chipointi 33.